Wow. Ay, okay. Ay, okay. Saktong-sakto. I'm making a video, mama. Awanti malagip ko nga Ilocano word. Ikanak man. Tikwa. Ikanak man ti Ilocano word. Awanti malagip ko ke. It's our Ilocano word of the day. We already did Ramanakman. Okay. Get an Ilocano word. Salamat sa Facebook page. Ilocano ako, proud ako. What's our Ilocano word, mama? Karruba. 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 Kapitbahay. Karruba. Karruba. Sikaman. Karruba. Karruba. And let's add. Inya tilut-lutwan ni inang ko. Paltit. Paltat. Oh my goodness, Lamot. it's wrong. Paltat. Paltat. That's paltat. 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 Yeah, that's paltat. Hito. This is our favorite kawali. Awanti handle nan ke